Everything I do it for cash. Cala ningiyeke ngizenzelele way. Manje groundini senze 36. Bayakhalazele but in the week angibiza ucoach fakele enye way. Kathi intwana yami yekeza way. Sizakubhayizisa kupha endleleni. Ungavumi zikufakele ipressure. Bantu banomona bazokwakhela. Udala siphusha kudala sebenza. Asinokwazi ukubuyela ngasemva. Ithi okay ngoba nimamele. Okay coach ngingabuyela ngoba ininzi into kumele ndiyenze. Ovu-aim ugqibela uthetha ngoba kudala siyithetha le way. Mandibuyela egroundini everyone was looking at me. Ndavele ndayiqonda igodi ibuyile zonke iintshaba zaziqumbile. Zange ndibanaki ndakoriatric then you know kwakhala ibeaches. Zixhumaxhuma zifuna nepicture ndathi relax uwaranzanik Zoharanzanik, let it relax, Zoharanzanik.